que comentaba mi compañero antes, Néstor, forma parte de mi trabajo y yo hago mi trabajo con muchísimo gusto. Me encanta hacer lo que hago. Y lo que hago no es otra cosa que comunicar el pensamiento, la manera que tenía César Manrique de pensar y también explicar un poquito y acercar un poquito su obra. Ese es mi trabajo. Entonces, es un trabajo que siento como mío y que estoy desde hace ya casi 20 años muy enamorado del mismo. Soy absolutamente fiel a este trabajo y al pensamiento y la obra de César Manrique. Los campesinos hacen como un cuadrado donde cultivan, imagínate que sea todo esto, un cuadrado de cultivo y después hacen como surco, ¿verdad? Y luego meten patatas. Y luego ahí es donde plantan. Entonces está todo ordenadito. Esto es lo que hace falta aquí también. Y metes, levantas y plantas, levantas y plantas. Sí, pero sin dejar que se caiga el picón. Claro, no puedes mezclar nunca el picón con la tierra. Hacer así y rápido. Eso es, muy bien. Sí, pero lo taparon. Pero esa es la técnica, esto se llama, por ejemplo, para plantar cebollinos o para plantar cebollas. Plantamos. Ya haces así, el plantón que se llama así, y después le pones un poquito así. Metiendo la pala Eso es. Y fíjate, después te queda ordenadito. Algo fundamental en la agricultura de Lanzarote es eso, que todo está, parece como dibujado, no se han dado cuenta, todo está ordenadito. Y eso hay que hacerlo. Como rayas en el terreno, queda muy bonito. ¿Vale? Hace un par de años mis padres compraron un terreno de campo de ¿Sí? y plantaron un montón de cosas. Que se dan de maravilla, aquí teniendo agua, esta tierra, la tierra de Lanzarote es una tierra muy fértil. Lo que no tenemos es agua, es verdad. Pero ustedes no lo han visto, en el año en el que llueve, madre mía, cómo se pone de hermosa la isla, ¿no? En noviembre, diciembre, por ahí, la isla se pone bellísima, llena de margaritas, llena de flores de todo tipo. El que este año... De verdad, por todo César Manrique Lanzarote, es el resultado del gran amor que este artista sintió por esta tierra. Saben que César Manrique es un personaje importante ya para Lanzarote, y no solo para Lanzarote, sino para el resto de Canarias, y trasciende incluso por algunos países de Europa. Y decía que era el gran amor que sentía por Lanzarote. Cuando uno está apasionado por lo que hace, normalmente el resultado suele ser bueno. Y César Manrique amó profundamente a Lanzarote y a partir de ahí realizó la obra que ustedes conocen y la que hoy podemos disfrutar. Una obra que tiene que ver con el arte, la arquitectura, también del agua, el del río, etc. Pero también una obra muy importante, que es el respeto y el cuidado a la singularidad de Lanzarote, a la naturaleza de Lanzarote, a las personas de Lanzarote, a los paisajes de Lanzarote. Eso es algo que debe anidar en nuestros corazones, debe estar en nuestro corazón también. ¿Por qué? Porque somos reserva de biosfera y porque queremos todos, seguro que ustedes también, que los que vengan después de nosotros sigan disfrutando, entre otras, de la obra de César Manrique. ¿Considera usted que el actual plan de estudios de los niños canarios son suficientes para el conocimiento de las necesidades de las islas en materia de recursos naturales y preservación? Hay un principio que es fundamental. Antes les comenté, cuando me enseñaron el huerto escolar, les dije que César Manrique siempre tenía en su cabeza una idea, ¿no? Él decía que un pueblo sin educación está condenado a la ruina y que la educación es la que de verdad nos hace seres importantes. O sea, no es que tengas un coche más grande o una casa más grande, es la educación, y la educación lo aprendes de tus padres, lo aprendes de los maestros, lo aprendes de tus amigos, te haces cada vez una mejor persona. Ese sería el ideal. Y César, y desde luego tú me preguntas por si está a la altura del sistema educativo. A mí me consta que los profesionales de la educación hacen un gran esfuerzo porque sus alumnos conozcan cada vez más el lugar donde se encuentran y desde ese lugar donde se encuentran proyectarse hacia otros. Es decir, cuando uno conoce el lugar donde está, pues está en condiciones de amarlo, de respetarlo, y cuando lo aman y lo respetan, siempre lo que van a hacer sobre ese territorio va a ser positivo. Es una cosa como de la otra. ¿Cuál cree usted que debería ser el papel de nosotras, las niñas y los niños y los jóvenes en la protección de los recursos naturales de la isla?
fundamental. Ustedes son la nueva generación a la que nosotros, los más adultos, vamos a ceder el testigo. Es decir, ustedes tienen la obligación, igual que la tenemos nosotros, de luchar por conservar lo mejor posible todos los recursos naturales y culturales que tiene Lanzarote, por la misma idea. ¿Para qué? Para dejarlo a los demás. Ahora nosotros se lo estamos dejando a ustedes, y ustedes poquito a poco se lo irán dejando a otros que vienen detrás de ustedes. Esa es una idea muy hermosa que debemos siempre tener en la cabeza. La responsabilidad de ser ahora todo lo que podamos, sin hipotecar, sin poner en riesgo la felicidad de los que vienen después. Ese es el compromiso. Vale, vamos con una pregunta. ¿Qué aprenden ustedes de San Manrique? Bueno, aprendí algunas cosas, como aprendí de mi padre, o como aprendí de los maestros, o como aprendí de mis amigos. Claro que siempre pensamos que los artistas, los que son considerados genios, etcétera, siempre son como los más valiosos. Y de hecho, tienen algo de eso. Pero no nos debemos creer siempre que los artistas o las personas célebres son los únicos que tienen la razón, ¿no? La razón siempre es la mezcla de muchas razones. Claro que aprendí de César mucho, pero también aprendí mucho de mi padre. Pero aquí también hemos tenido algunos. Miren, ¿quién se iba a imaginar que una figura como César Manrique naciera en Lanzarote y se convirtiera en una figura tan importante? Pues mire, y era en un sitio chiquitito. Sí se puede. ¿Y por qué no en Tenerife o en...? Claro, podía haber nacido en cualquier sitio, pero él dice, es que siempre parece que toda la gente importante tal nace en Gran Canaria o en Tenerife o en la península. Bueno, no, aquí también hemos tenido gente muy importante. Y César desde luego lo es. Claro, sí que hay otros literatos importantes. ¿Sí? A ver, espérate, ¿él tiene otra pregunta? No, pero que es que lo de Lanzarote no tiene nada que ver, porque La Palma creo que es más pequeñita que Lanzarote y ahí hicieron Furia de Titanes 2. Por las películas, dices tú. No, y aquí hicieron hace 1.000.000 de años, que era una de dinosaurios y cosas de esas, que fue una película muy famosa. Y hay muchas películas, y Abrazos Rotos, la más reciente de Almodóvar. Que no, mira, Lanzarote se ha utilizado muchísimo como plató de cine, muchísimo. Películas del oeste, hay hasta películas extraterrestres. Hay una película que se llama Enemigo Mío, que es de extraterrestres y se hace en Timanfaya y parece que están en Marte y no sé qué. En Arrecife se tomó una secuencia de una película. Mararía, por ejemplo, que es una obra literaria muy importante, que no la hizo uno de Lanzarote, sino uno de Tenerife, pero que el protagonista es de Lanzarote, tienen que leerla, por cierto. Se llama Mararía y es una historia bellísima, de una mujer que vivía en Femé. ¿Saben el pueblito ese de Yaiza? Vivía en Femé. Y bueno, es toda una aventura muy interesante. Señor Díaz, ¿usted llegó a conocer a César Manrique? Sí, sí, tuve la suerte de conocerlo. Y bueno, era una persona como tú y como yo. No creas que muchas veces pensamos, los artistas, los no sé qué. Ahora ustedes, con la edad que tienen, siempre piensan en los artistas de cine o de la música. Y te parece como seres especiales. No, tú eres también especial, son igual que tú. Ellos saben cantar y a lo mejor tú sabes hacer otra cosa, yo qué sé. Yo sé cantar, pero no... Bueno, pero sabrás hacer otra cosa mejor que... A lo mejor tú piensas, bueno, yo no sé cantar tanto como Lady Gaga, yo qué sé. Pero resulta que sé hacer otras cosas mejor que Lady Gaga, seguro. Cada uno de nosotros es capaz de hacer cosas especiales. ¿Por qué, dirán ustedes? ¿Por qué cada uno es capaz de hacer cosas especiales? Porque cada uno de nosotros es lo que somos. Especiales, sí señor. No somos iguales, somos diferentes. Y cada uno, como es diferente desde su singularidad, ese fue el gran descubrimiento de César. César Manrique dijo, Lanzarote es una isla diferente, dijo eso. Y la gente decía, este está loco. Lanzarote es una isla pobre, seca, quemada por los volcanes, ¿para qué sirve eso? Digo, ¿cómo? Muy bonito. Y lo puso en valor, empezó a embellecerlo y resulta que de una isla que la gente consideraba fea, la convirtió en una isla súper guapa. Todo el mundo quiere venir a Lanzarote a verlo. Qué curioso, ¿no? Pues eso es lo que nosotros tenemos que pensar en cada uno de nosotros. Todos tenemos un potencial grande dentro, porque somos distintos y cada uno le saca después lo que puede. ¿De acuerdo? Pero nada de achicarse, de pensar que el otro es el importante y tú no. Eso nada. Sí.